Idol Dennis Kamen. Ito bet ang naragsak iti dance parade iti Kalman at dadagitay participants iti dance parade iti nagulaw no natalimudaaw gapo iti kinabara iti panyampuna. Pagrugi iti parada adan dagiti na itaray iti nakastandang ambulansya iti sangwanan iti Kapitolyo para pelang kanatoy panimpasiguridad dagiti nakiparticipar iti dance parade. Palpasan iti contingent 1 nga nag-perform at daman si Maurno kahit nangasaban nagsarnon dagitong estudyante props man kinadumapay nga naitaray iti ambulansya wano ni stretcher gaw pelang kanatoy sanda pa nakaanges ken panagulaw da gabo iti sobra kinabannog ken kinabara iti panyampuna. Walang Dr. Medel Manuel ti head ti CDRMC at dapay iti balikbayan nga panagbuhi iti naitry iti hospital gabutan mababa ti oxygen level iti bagina kanapuyatan gayam Idol Bernard Dijay diretso from the jet lag na the rest of the ay may nagbuyan iti festival ket ijay wen so nga natalimudaaw nagulaw ni na bagkat data naudi nga baket Idol Bernard data iti naitaray iti kinayat na nagtarayan iti private hospital iti San Nicolas Ilocos sa norte kunan man Dr. Manuel kalpasan iti panagpainana panakaangin dagito ket nagsubli iti normal nakasaad dagitay lack of oxygen. When so nga imbaglagi din ada turn iti paramedics team correct iti venue iti dance parade nga iso iti napanan dagitoy nga magdeknaenda gapo iti kinabannog sobra kinabannog ken kasamaten dati nabara pa niyang puna dagiti ngamin ater da Idol Bernard dagiti Abel talaga nadagaang dagijay ay wala talaga makita met iti kinapintas na kada aming nga suli ket agling no nakaabel ka. Buwan nga ron. Buwan nga ron. Dagitay ko nagbuhay di kalman. Apay dati matakad. Ado hindi ko tikas italang ada nagulang ngamin. Dagit props dagit pinabunggahan. Dagit talaga na dagaang di Idol Bernard. Dagaang? Numadlaw mo. Dagitay agsasala ada na sumasaruno. Nga kakadwada nga ada tay fan. Iti solar fan nga may papaang kakwada tapos handang agulaw na talaga may kit di nga nagpudot itigal man na bare itigal man iti dance parade agulaw ka lang Idol Dennis amom normal mo tagling etket kaday sam amin agulaw ka lang no adati sa baling angot na karubam wala na Di amok di jakit na sapada nga nagpwesto tamo no na suffocate dati amok no kas dati bagam kanyak nga dati syempre ket di nga agbiag ta ka aba-abay mo ano ada sa bali nga ango mo di nga men kunam no ka araman na pinukwan Idol Bernard glalaoken ko na di man 1 o'clock ay 2 o'clock di schedule siguro before to kit ada dyan nakaplastar dan kit nagbarap pa niyang puna iti dumanon dan iti stage ijayan nga talagang ikarigasan da piman iti mangirang pas iti performance da iti kwan sabay tumba napandamatan ijay ambulansya ta ada ambulansya nga nakasaganan ijay pag-endan iti panagsala di kada saklang iti panagitaray da iti paramedics team iti Department of Public Safety awan iti grabe nga napasamak silang baket nga bimabatil na oxygen level na ni-confine iti hospital iti the rest nagsublit normal nga status da nagpasan iti first aid na infact dagitay nurses iti paramedics iti Department of Public Safety but anyway naragsak iti Fiesta Tlawaga City gabuta makita mo talaga pinabunggaan dato'y attire da ken performance da alauran da magitan oken alatan of the giant and the Bernard performance dari dancers iti Ciudad Tilawag dumang pagadalan iti Ciudad Tilawag ti nag-perform iti dance parade ti Pamulinawan Festival
te patapok, te mapok, dagiti di mawat iti managpatapok na iti Carnival, iti Lawag City. Itangal daw Idol Bernard, start the campaign period, kada kita'y national figures, expectaran tayo, yung adot agibunong tatas, ayaw daw agibunong, bulletos, papel, iti bumbunong da Idol Bernard, so nga glossing ng papel, pada kita'y kakapitas, so nga nagsaktapan ng kalsada, adun ti mangigan campaign jingles, iti para senator, iti retoy, mangrugi itatangal daw. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.